Pensée de la nuit. La poésie est le langage de l'âme comme la méditation. Elle est une source d'éveil et de révélation. Voici une autre page des pensées de Deepak Chopra, docteur en médecine intégrative et de la transformation personnelle, dont la sagesse de sa poésie nous accompagne dans un lumineux voyage. Je te connais, mon enfant, tu te diriges vers nous, tu as été amoureux tant de fois. Mon amour, mon cœur, mon essence la plus pure, tu es la force qui métamorphosera ce monde. Le tourment deviendra extase, et les désirs secrets de mon âme s'embraseront dans un feu qui nous transformera en êtres à part entière. Nous vivons et évoluons dans l'inconnu, et toi, l'inconnu, j'apprends à te connaître. D'interminables versions de l'infini sont précipitées dans des versions du temps. Tu es le prophète, tu es le Dieu. Mon enfant chéri, j'attends en retenant mon souffle que tu passes d'être à devenir. Enfant de l'univers, tu deviens mien. Être sacré, tu es apparu comme un cadeau de l'univers. Tu es formé de la poussière du sol, et l'esprit t'a insufflé le souffle de la vie. Tu es devenu une âme vivante. Je t'honore et te vénère. Tous mes souhaits et rêves, mes espoirs, ambitions, désirs et aspirations nostalgiques sont incarnés dans ta forme. Tu abrites le trésor infini, représenté par l'éternité informe. Je t'aimerai avec la force et l'énergie de Dieu. Tu es le potentiel, l'incommensurable de tout ce qui a été, est et sera. Le royaume des possibilités infinies. Être sacré, le battement de ta vie m'emplit d'extase. Le mystère me submerge quand je pense à ta venue. Être sacré, tu es formé de la poussière du sol, et l'esprit t'a insufflé le souffle de la vie. Tu es donc devenu une âme vivante, cadeau de l'inconnu. Vie de ma vie, semence de mon essence, tu es la semence du désir, mon chéri. C'est à travers le désir que le non manifesté noue des liens avec le manifesté. À travers le désir, l'invisible est devenu visible. À travers le désir, l'esprit est devenu ce corps né de la poussière, si merveilleux à contempler. À l'instar de ton désir, mon enfant, il en va de même avec ton intention. À l'instar de ton intention, il en va de même avec ta volonté. À l'instar de ta volonté, il en va de même avec ton destin. Tu es la semence des forêts enchantées et des royaumes mystiques. Ensemble, nous nourrirons nos désirs dans les couloirs sacrés de notre âme. Un jour, ces désirs s'enflammeront dans l'éclat patiné. Et la splendeur soudaine de l'amour, nous rêverons d'un nouveau monde de la réalité émanant de la pureté de nos cœurs. Nous nous sommes déjà rencontrés, peut-être as-tu oublié, le thé que nous avons partagé sur le pont de corde au bord de la rivière, près de la cascade, à proximité de la montagne au Tibet. Ou peut-être était-ce à Covent Garden, dans l'Angleterre de Dickens ou de Yeats, pendant que les dames sirotaient du champagne, tournant des pages de poésie d'une main indolente. Te souviens-tu de cette époque, dans ces lourdes brumes du temps? Tu étais le père et moi l'enfant. Et donc, nous continuons à inverser les rôles, jouant à ces jeux de la vie. Nous avons été la plantation de canne à sucre
et avons goûté à sa douceur aussi. Nos destins ont été entrelacés, jouant ces versions toujours nouvelles, alors que nous faisons défiler ces pages du temps. Je suis toi et tu es moi, et tout est un, moi et ce qui est mien. Alors, enfant, je m'adonnais à des jeux enfantins. Sur les rivages des mondes infinis, j'avais mon jeu. Je faisais et défaisais mes dieux avec de l'argile informe. Alors, enfant, nous nous adonnions à des jeux enfantins. Nous gambadions insouciants sur des rivages oubliés, poussière dans la poussière, vent dans le vent, et même si les eaux étaient turbulentes, les étoiles et la lune se reflétaient dans notre être. Amoureux de la vie, nous vivions les passions les plus douces. Nous vivions comme des gitans et des enfants de Dieu. Maintenant, nous sommes adultes et le merveilleux a disparu. Disparu le rire, l'aventure, le mystère. Mon chéri, mon enfant, mon professeur, mon embryon divin, j'attends ta manifestation au détour d'une sublime matinée de passion. Une fois encore, nous gambaderons sur le sable du temps. Tu es la terre, le vent et le feu. Tu es le vide de l'espace et les eaux profondes. Tu es le soleil, la lune et la poussière des étoiles. En gestation depuis des millénaires dans le creuset de la création. Tu as surgi du néant, emportant tout l'univers avec toi. Connaissance pure, intelligence pure, essence pure, divinité en mouvement. Tu es le macrocosme dans le microcosme, le corps cosmique dans le corps humain, l'esprit cosmique dans l'esprit humain. En réalité, tu es l'embryon divin, le générateur, l'organisateur et le libérateur de l'existence, l'esprit entier. Alors que tu apparais parmi nous, avec la splendeur soudaine de ton être magnifique, tu nous conduis vers le cœur sacré de notre existence, le sacrement, l'alliance, l'accord que nous avions, énonçant que toi, le Créateur, serais à jamais présent et vivant dans chaque semence de la création. Maintenant, je réalise que tu étais toujours présent et nous ne regardions pas avec les yeux purifiés et l'esprit de l'âme à nouveau éveillé dans tes rayons de lumière. Je te vois dans les arcs-en-ciel, les nuages et les brins d'herbe, dans les dauphins dansant sur l'océan. Ô être puissant, l'ancien impénétrable, sans nom ni forme, Brahman, Abraham, le soi primordial. Tu es venu à nous comme ce don d'enfant. Salutations, salutations à toi 1 million de fois. Omniprésent, pénétrant, omniscient, éternel sans cause, plus grand que le plus grand, plus petit que le petit, tu entreprends ton voyage comme une bribe d'information dans l'ADN. Tu te renouvelles perpétuellement, comme forme et phénomène, à travers cet enfant, tu deviens conscient, encore une fois, de toi-même. À travers des myriades d'yeux, tu te vois. Vous avez entendu ce soir des textes de Deepak Chopra, tirés de son livre « Faire la paix avec ses ombres ». Lecteur, montage et réalisation, Carole Gagnon, de Hameau Découvert à Québec, en collaboration avec clicportneuf.tv.